Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Romzan mac hañsé óiye goi. Romzan macoré hádisor mazé asé tin hissá goijjé. Romzan macoré hoi hissá goijjé dé ze tin hissá. Foila 10 din, mazor 10 din, fisottí lasor zaiyóre 10 din. Ek mace 30 din, 30 dinoré tin borat goijjé. Foila 10 din Allah Rabbul Alaminor bóle rahmot. No buzó? Tóile mazor 10 din Allah Subhanahu wa Taala ede asé magfirator zoriya bana bóle, guná hata ókkol maf gorí de. Fisor lasot zaiyóre 10 din Allah Subhanahu wa Taala ede asé jahannamor oinottí bóle halasi de. Etollá Romzan Córifor toiyari loi añára Romzan Córiforé ehteram gorí 10 din, 20 din, 30 din milailé ek mac, gura bosóror mazé 12 mac, inti ek mac Allalla bóliyoré tuáñttí añáttí asé kurbani diya foribó diya. Toi 11 mac Allah Subhanahu wa Taala añáráre háibolla, loibolla, findíbolla, zikká mone ikká zaibolla, ziya mone háibolla Allah añáráre toufik diyé. Te ek mac Allah Rabbul Alamine añárar uore ruza foroz gorí diyé. E ruza hín ze banda ókkole rakíbo, hítara Allah Rabbul Alaminor rahmotor sayar bútore goli faribó, mane ítarar guná maf gorai faribó, ítara jahannamor oinottí halasi faibó bóle. Te yattí bari boro hotá ar ki asé? Te etollá héndilla borkotola rahmotor mac añárar hañsé foóñse, has kabar tákile homai fela, ham horosor mazé asé cugul beci dibolla bóliyoré, mane, ei erada gorí raikké de báiyain, hamottí asé cuguloré homai felo, nizor Allalla, nizor Porwardigarolla bóliyoré asé ek mac kurbani dibolla toiyari lo. Añára zettót mazé zindigir amoloré endilla gorí usul zabeta loiyóre zettót banaiyum, 11 mac añár nizor hamolla, ek mac Allar hamolla. Endilla torika loiyóre zettót mazé hísab kitab loiyóre zettót goríyum, Allah Subhanahu wa Taala ye tuáñr 11 macor asé mehénnotor, mane, borkot ek mac ibar bútore tái zaibo. Ek mac ibar tuñí izzot goijjó, ehteram goijjó, yáni Romzan Córiforé, Allar loiyóre asé tuñí, mane, connection durai faijjó, 11 mac tuáñlla bóliyoré asé Allah Taala ede asé mela kúli dibo, mela. Etollá waz nosihotor boyan ókkol aile engori asé scroll gorí de. Te ene ulongo hono jinis dekár zar óile ibar asé tíyaiyóre fune sa. Te musolmanor iman komzur ónor zoriya aijja añárar bútore sifoti nai ki. Din dormor hotáre funo, hone ki hoito sar. Há, hér bútore asé jali hádis ókkol, no de fode asé boyan ókkol, zin hádis Kuranor muhalef sanjin, inorttí ehteraz goriba, sóhi alem ókkole Kuran hádisor boyan zin gorer, inore tuáñra mozbutir sáte dóri táiba. وعضوا عليها بالنواجذ. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, mane, hádisor boyan goredde, hóde marir date hoñri dóriba. Marir date hoñri dórile hono jinisore engori sulaite asan no, yiánore asé mozbut ó. Etollá وعضوا عليها بالنواجذ. Hóde marir date mozbutir sáte hoñri dóriba din dormor sóhi, Kuran hádisor sóhi hotábatta ókkolore. Inor uore zettót engori mozbutir sáte táiba, cóitane duka di no faribo. Mane, tuáñr asé mahol hóraf gorí no faribo. Tuáñr asé bura dustó ahbab ókkole tuáñre borbad di no faribo. Endilla firkaye batila ókkol zitara asé, itara tuáñre sóhi akidattí asé tuáñre hótai no faribo. Te onora dórile buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.